Siqhuba hlobo kaloku xa sovula iminyango xa sithi mawungene kuleli khaya lenkcubeko yesintu apha kwaVusilanga. Namhlanje is 11 April batsho abayibiza kamnandi. Namhlanje is the 11th of April 2021 is Sunday lolu suku esiye sihlalutye ngalo amathongo. Utata uBheleke umane ehlaba ikhwelo elithi wena mntu othi unawo umdla wokuhlalutya, wena mntu othi awunangxaki nalento yokuhlalutya. Abanye abantu ke bayonqena into ohlalutya ngezizathu. Omnye uthi hayi uhlalutya yonto ilula kuba kaloku omnye uyazi ohlobo omnye uyazi olaa hlobo, sithukathukane tata uBhele. It doesn't matter ukuba uyazi ngohlobo yithi mna ndiyazi ngohlobo, siyahlalutya apha. Akukho thixo wokuhlalutya, wonke umntu uyahlalutya ngohlobo wafundiswa ngalo, ngohlobo ilogic emxelela ngalo, ngohlobo ezinto zaziwayo side sithi zichaza magama ezichaza ngayo. Sithi ke wena mntu othi uyafuna uzosincedisa apha ekuhlalutyeni, yiza sibone uba siyiqhuba njani. Nobuphesha kolwandle siyazenza izinto ngooZoom noSkype, yonke ke laa nto. Sithi ke siyagqitha kuleyo sinto. Namntu ofikayo kweli khaya, don't forget to subscribe, ube ngomnye wethu, hit that notification, share, comment. Uthi nakwabanye ubaxelele uba ukhona uBhele akamhle ingathi yintombi. Sigqithe ke singene kuwo amathongo. Namhlanje siphethe uweek 6. I want to keep reminding ke wena mntu othi elamkhange lenziwe uphinde uze nalo, kuba kaloku siyakwazi ubona i-comment kusithi umzekelo ziyi-10, umzekelo 10 comments, kodwa xa siscrolla sifumanise ziyi-6 singazi uba what happened kwezinye eziya. Masingayitsali ke Bhele, singene kuyo into yamathongo ka-week 6. Ntsikelelo zonke. Uthini untsikelelo? Uthi unyanisile tata uBhele, umntu ongasekho uyakwazi ukubetha omnye. Ithi omnye umfana wabethwa ngumkhulwa wakhe ongasekhoyo, wayicinga libekelo, wayiva emntwini uba ubethwe ngumkhulwa wakhe. Yes, I think besithethe apha ngomntu obethwa ngabantu abadala. Iyenzeka loo nto yoba ubethwe ngabantu abadala. Banendlela kababetha ngazo. Omnye uzawuba nengxaki yamazinyo, ubethwa ngabantu bakokwabo ngongamameli. Ezixhaphakileyo ke kumntu obizwayo uzawuba nengxaki yamehlo, abe nengxaki yongeva. Omnye aqhwalele, omnye abe nomqolo, omnye abe nehlaba, omnye abe nephika. Yindlela abantu bakokwena bakubetha ngayo. Abanye ke baza kubetha physically ngokubana bakuthumele abantu bokungomba, bakubethe abantu. Xa uya kosiyazi kuthiwa wena ubethwa ngabantu bakowenu. I think utata ungqina loo nto. Siyabulela ke tata. Sigqithe siye kuNombulelo Yami. Uthini uYami? Uthi camakuBhele, intombi yami iphupha ingathi mna nosister wam sihlala kuronta omdala omdaka, nangaphakathi kukho izinto ezindala. Xa sivala icango liyaphuncuka, sivale ngelaphu kusuke kuvuthuze umoya nayo iphuncuke. Utsho uNombulelo Yami. Yabona ke Yami, uronta indlu yabantu abadala. Uronta simthatha uba indlu yabantu abadala, kodwa nje kule ndlu yabantu abadala, njeba indlu yabantu abadala ke likhaya, indlu kuko kwenu, masiyithethe ngolo hlobo. Njeba ulapha phakathi kweli khaya, eli khaya kusebugxwayibeni, lidala eli khaya, kumdaka kweli khaya, akho nto izinzayo kweli khaya, kuphekuza yonke into, kuphaphatheka mazinki. Yingxaki enkulu ke lena ukuyo. Ithi loo nto funeka either uyiyele kusiyazi ozawuthi uba yintoni le ingadibaniyo phakathi kweli khaya efuna ukulungiswa. Kungenjalo uyiyele kukreceba othile ohlanganisa amayeza, ufike umbalisele le nto uyaziyo over and above eli thongo, le nto uyaziyo, because lingavela eli thongo ikhona into efana uba uyayazi, uyayibona, ethi izinto azihambi kakuhle apha phakathi kwekhaya. Ithi ke loo nto imele ngeenyawo le nto, kungade kube kwingxaki nakwabantu bahleli ngaphakathi. Sigqithe kuNombulelo Yami siye kuluvo lwethu Khomu. Uluvo lwethu Nkomo. Uthi yena, tata elindizingelizileyo ngoku ngumama wam ondishiye 2004. Uhlala evela kum okomntu osaphilayo, nto nje ingathi akasahlali nathi okanye ubanjiwe ngoku ezintsukwini ibingathi uza kungcwatywa. Kwakhona qha mna ndime ngokuthi ndiyela nje uyova abantu bethetha kamnandi ngaye. Utsho uvuyo lwethu Nkomo. Zimbini ke indlela ezawuchazwa ngazo le nto yakho
Vuyo Lwethu iya ngokuba kuhlalutya bani kweyiphi kona. Ndizawuziveza ke zombini ndikuxelele mna olwam uluvo luthini. Eyokuqala, uyaphunga nophunga uBhele, andizungaphungi ngenxa yale nto yenu, funa ndiphunge kaloku nam ndihamba nabantu baphungayo. Camako, Vuyo Lwethu, eyokuqala into ethethwayo yilena ethi xa umntu ongasekhoyo evela emathongweni, umane vela ingathi lo mntu usemke nje uyabuya, kuye kuthiwe ngamanye abantu ichaza ukuba awude ukwazi umkhupha kuwentloko. Uzawufumanisa uba le nto izawuxhaphaka kumzali okanye kumntwana wakho okanye kwipartner yakho, umntu ebesondele kakhulu kuwe, kuba kaloku umqhelile ingathi uzawubuya kanti umkile. Ngunumber 1 lowo ozayixelelwa ukumane ubona umntu ongasekhoyo ingathi usekhona. Eyesibini ithi lo mntu umbonayo, masendichaza kolwam uluvo, is this party ke ndithetha ngayo abazawuxela ngayo nakwezinye ikona. Ndizawuxela uba why lo mntu umbonayo engasekho ixesha elininzi kuye kuthiwe nje babe ningcwaba nina, khaningcwabe mntu, ningcwabe into, usaphila kuloo khabhathi afihlwe kuyo, kwelo hlathi agcinwe kulo, kuloo wardrobe ahlaliswe kuyo, kuloo ndlu avalelwe kuyo, usaphila lo mntu. Ngale mini umbona ingathi uyangcwatywa, kuye kuthiwe ke lolu suku aphele ngalo wabe nakuloo ndawo ebengcwatywe, kaloku umntu akaphili forever, kufuneka uphile ngoku wenziwe loo nto yenziweyo, eventually kufuneka nje bungumntu nje ulishiye eli. Yiveke lena yakho uthi lo mntu ingathi ngumntu obuyayo, iba ngathi ngumntu ebebanjiwe, yabona kokakubanjwa kokakuvalelwa, ukubanjwa maxa ubanjwa uthi uvalelwa, kokakuvalelwa, ngoku uyongcwatywa ingathi ufuna nje uyovuba kuthiwani ngaye. I-likelihood kwezi interpretations embini zezokubana umama lo khangabhubhe ngoku ebengcwatywa, bengagcwatywa yena ebesethathiwe. Yimmele ngeenyawo ke uyoyibuza koosiyazi abantu abahlolayo, abantu abaza kunika umkhombandlela. Ithi ke into, omnye umntu will be frustrated ukuthi simthini ke ngoku umama ukuze abuye. For mna it doesn't make sense ukubana sithi umntu ebekhe wathwetyulwa wabhubha samngcwaba siphuma apha siyofuna abantu bomvuso uba makazohlala, sawuphinde simoyike nathi because it's not normal. Besimbonile bebhubhile samngcwaba, so we need to let go. Ukuba kuthi umntu uthwetyulwe, eyami into is me talking uBhele, ukuba kuthi umntu wakho uthwetyulwe nimngcwabile, let go, because ke ngoku ukuba uzawuphinda abuye nani nizuba comfortable. Masiyithetheni inyani. Siyagqitha ke kuye uQhomu, siye kuTshelete uSiyasangamali, inoba ngumali. uSiyasanga uthi Camako dada, ndicela uqiniseka ukuba xa usoloko uphupha usesikolweni primary in bracket ingaba isondele kwintwaso. Batsho abantu sihlobo, noba uye kweyiphi kona kogobela abathwasisayo, bawuxela ukuthi la mathongo okuzibona usesikolweni ngamathongo uba uyabizwa wena bahamba uyofunda ngezinto zentsimbi, hamba wena uyofunda ngezinto zasentwasweni. Batsho abantu bayo, and is very common ukuthi nyani umntu onalo mathongo iyamjikeleza into emjikelezayo. Itsho tata. Siyagqitha siya kuSolomzi, ndingathi tata kodwa umuntu ongumama, Siyasanga I think utata. Siye kumntu ndiphantsi ukuthi siye kumntu ongumama, siye kuSolomzi Siko. Uthi enkosi bawo ngohlalutya iphupha lam, utsho kuyo nalapha bendikhe khona, mhlawumbi bekhona, kuthiwa ukufihla incwadi oko izinto zam andisebenzi ngamandla, ndiziyeke phakathi. Batsho balwa le nto iye indidobelele ezantsi, sendiyiqalile into ndiyabulela bawuBhele. Ndinayo ufifano lweli thongo utata athetha ngalo. Yes, ithi ke le nto imele ngeenyawo tata, ukhangele abantu abenza izinto zamayeza ukwenzela uba ungayivumeli into kudotyelelwa, ungayivumeleli into buhleli nje ulele, because okakulala it means awukho productive, izinto zakho awukwazi uzenza because wena ulele. Itsho ke le nto. Sigqithe siye kuAsanda Sokaya okanye Sokhaya. Uthi Camako Bhele, kanti ke Bhele siyafuna uthenga kanti qha ukude.
ngoku ingase mna ndithenge into yemali enkulu. Yabona ke ngabantu ndikholwa ngabo kabantu bafuna uthenga into ezinkulu. Khawuthenga into enkulu, uBhele azotsho abe nemali athi naye xa ifika kwendawo zojayiva kucaca uba nanku uBhele efika. Cama kudoda, hayi siyakhuriya mhlekazi, ukuba ufuna into efuna ufakwa entweni ithunyelwe siyakhuriya. UKorea awuyibhatali ngokwakho icourier above imali ethile. Ukuba uyayijonga kula online store kuthiwa anything above u550 we pay as a courier cost ngokwethu, but anything below 550 izawuthi laa nto you pay 100 rand ye-courier, because it doesn't make economic sense umuntu athenge into ye-20 rand. Bakhona umuntu aode mhlawumbi umuntu aode uvuma omhlophe yi-20 rand, abhatala i-20 rand, and then amane phone athatha uBhele ndisalinde ipasi lama ayikafiki. Xa siyijonga it does not even register because yi-20 rand, akafakanga nemali ye-courier. Xa umfowunela, hayi khani icacise uba funa ndifake nemali ye-courier, but it doesn't make sense uba ungathenga into ye-20 rand usekapa sisemonti izofika apho kuwe kwangala 20 rand. So yiloo nto sithi imali ebelow i-550 we cannot subsidize loo nto, kanti anything above i-550 we pay as a costs ze-courier. Sigqithe bendisakhuthaza le ndoda ke ifuna uthenga izinto ezinkulu, khawuthenge ubize nabanye nezothenga izinto ezinkulu. Nanku Asanda Mfihlo, ufihle ntoni namhlanje uAsanda? Uthi cama kuba uBhele ndigqiba kwenza umsebenzi wokupha abantu abadala, ndixhele igusha ndenza nomqombothi kugcwala abantu kube mnandi. Ngobusuku baloo mini ndiphuphe ihobe elimhlophe lihleli emagxeni ingathi ndihamba endleleni ndijongwa ngabantu bothukile. Lisuke elihobe lihlale esandleni lichole ikhozo elimhlophe lombona litye. Ndayongena emotweni yam ndabe ndiyavuka ke ngoku. Itsho le nto. Eli thongo lindikhumbuza into ethile epha eBhayibhileni. Hey, kalo sivela kwipasika, undiyabona iBhayibhile into lapha enhloko. Ukuba yamkhumbula laa mfo kwakuthiwa ngumphuphi yayingubana uYosefu. Khona apha kukho abantu ngoku ebanjiweyo, kukho abantu ababini abaphuphayo. Omnye uthi uphupha ingathi kufika iintaka ezithile, ezintaka zifike zitye lamazimba akhe. iBhayibhile kanti ayikhumbuli kakuhle ke, ukhona uzayibamba but you'll get the essence. Zifike ezintaka zitye kule basket yakhe, xa zityayo loo nto zityayo then azama utolikela uba inoba lithetha ntoni. Ithi ke le ndoda imtolikelayo ithi hayi alikho lihle, because kaloku ingatyela le nto ebasketini yakho okanye esandleni ichaza uba your execution date is set. uFaro ukubalile kwaza ubabulala. Into yokuhlalutya ke amathongo is culture specific. Kuloo culture yamaYiputa, that Egyptian culture ebehlala kuyo uYosefu, it meant that kweyethu iculture ihobe line-meanings ezimbini. Ihobe ukuba yintaka eyoyikekayo emnyama, elo hobe elingaqondakaliyo kuthiwa impundulu, because impundulu ukuba ayizi iyintaka iza ilihashe emathongweni. Lena ke ngoku intaka emhlophe siye sithi ingamhlophe ke nakuyo le Egyptian culture, nakuyo le culture yobuKristu. Laa ntaka elahobe elimhlophe lingalamini kwakukho unogumbe, yaba lilo elizayo liphethe an olive. Lichaza ukubana iphelile le nto ibibulala abantu, iphelile loo nto ibiyiyo ethe masizivaleleni emkhombeni. Now we can be free as abantu basindileyo emva kwayo yonke loo nyikitya. So is a symbol of peace. Loo nto ihobe elimhlophe nakwezi zinto ze-peace. If you remember ngo-1994 after kunyulwe uMandela kwabhabhiswa lamahobe amhlophe asymbolize ipeace. Asymbolize ipeace ke nakwi-culture phantse zonke asymbolize okuhle. Nalapha kuwe ke elihobe elimhlophe elisemagxeni elibonwa ngumntu wonke umntu kujongile ukuba hayibo sasicimba nje akayonto. Now unelihobe elihleli kuwe emagxeni. Anything ehleli kuwe emagxeni, you must also watch his movies. When you have a pet, iloo nto xa ihleli emagxeni is something ejongwayo, is something ebukwayo, is something attractive ekuphathela amehlo. Uba ngumntu owathandayo amehlo, it gives you some kind of a status of some sort. So eli thongo ukuba ungalitolikelwa kwenye ikona bazawuthi
lichazo kuhle okuphathelwe ngabantu bakokwenu abehla nje ngomoya abehla phezulu nje ngentaka intaka ehla phezulu ikuphethele ezo zinto zinhle okukutya kuwe esandleni okukutya kuwe lento ugqibo yenza uba bafidwa nguwe ngokabantu bakokwenu and they are very happy. So sithi ke mhlawumbi khawulinde ezo zinto zinhle ezizawubonwa ngabantu bokuhlala bathi tyhinanga kuya into kamfihlo lento ayomfihlo uyaphumelela umfihlo. Sigqithe siye kubani kunombulelo Yami. Ayinguyela Yami yam kodwa naye unayo into enguyam apha phakathi. Uyam into emnandi ithi Camakubhele ndiphupha utata wami esithi ucela ndiyombambela emsebenzini ndingavumi ndiyohlala emva kwendlu kufike umakhulu ongumakatata andice ngathi ucela ndiyombambela utata kulo msebenzi ndingavumi nangoku. Okay uthi nangoku basweleka bobabini. Liphupha lesithathu eli okanye lithongo lesithathu with i-variations. Ukhona omnye othi utata uthentheni and then ndingavumi utata umnika this task yoba khayondenzela into ethile angavumi kubekho lo makhulu ucengayo ahambe utata abashiye nalo makhulu. I remember into yayisitsho. Ikhona another one nayo that is so related to lo muntu ufuna ukwenzelwa into. Oh I think the other one wayisithi masambe ingathi kuyosetyenzwa loo nto angavumi. Is something mhlawumbi efana bakhe sifumane omnye umuntu onenye interpretation ukwenzela uba lento iphinda abantu sive ngenye perspective. Eyam ilogic ithi nanku lo tata uthi hambombambela kulo msebenzi wakhe uyobambela umuntu ongasaphiliyo kulo msebenzi wakhe kuphinde ku-emphasize nomnye ongasaphili baya mbombambela ukuyobambela umuntu ongasaphiliyo kumsebenzi wabangasaphiliyo. It may not sound nice ingathi kanti kufunwa nawe uyotshona kwelacala labangasaphiliyo khakuyiphakamele kule game ubhele makangathethi umqalo wakhe khakuyiphakamele uyoyisabela kosiyazi okanye get second and third opinion khawufumana omnye umuntu okwazi uhlalutya ubeve ukuba bathini ngalento yomuntu wakokwenu ongasekhoyo ofuna uba uyombambela lo msebenzi wakhe akathi mbambele lo msebenzi ebewenza uthi lo awenzayo currently ambombambela. It sound quite scary. It's like now I'm on this other side when on that other side it is on bambela. It means you must cross over uze kwelicala muzonibambela. The question is ingaba xa ugqibile you'll come back ubuyele kule ndawo bukuyo. That's why we need to get another opinion uba lithetha ntoni naye ubhele ngoku lihambe limphithanisa imilebe kuthiwa yintoni imilenze uyawuphela ebhuda ngokubhele. Sigqithe nombulelo Yami sigqitha singakuphendulanga sihlobo sithi khawukufumane a second opinion because alisound right really for mna ikhona nje into engaqini kakuhle. Elilandelayo isekwanguye uYami nombulelo uthi Camakubhele ndithi ndakugoduka ndiphuphe ndibuye okay mandiyifunde nje kubinje mhlawumbi ndizayiva ayisindifunda. Camakubhele ndithi ndakugoduka ndiphuphe ndibuye ndipha umntu ifamily yajika isiduko utata wam avuma kujika wemka wayozakhela umzi walishiya ikhaya ngoku ndiphupha ndiye kukhaya khulu ndilele entla apha endlini kufike utata omncinci wam andivuse athi akho sekhaya apha ndimbethe ndade ndamkhupha imehlo ndimyekiswe kukukhala kukamakhulu ongasekhoyo. Yami alikho lihle siqale apha njengoba lingekho lihle nawe I would urge you ukuthi either udibane noMadlamini akunike indaba alternatively udibane noTata uNdebe ofembayo. I'll tell you ukubana kukhona into yokujikwa ukujika isename is not a big deal. Ifani ndingayijika nami ngoku ndiyahalela uyijika ndibe nguYami it sounds nice ndingayijika isename is not a big deal kodwa ukujika isiduko ikhaya lasijika isiduko kwashe kutata wakho ngoku yakukhaya khulu kufika omnye abantu bekhaya uthi akho sekhaya apha
iyafuna lento uzama uzilocate because uzawuhamba uhambe ube nento ezikulandelayo ezingekho zinhle izinto ukubone xa kuthiwa amakhaya akukhangela because kungajikwa isiduko ikhona into eyaziwe ngabantu bekhaya mhlawumbe sisiduko ibingesiso. I'm not sure what was the process yokujikwa kwesiduko because nazo into ziba ne-process kodwa khawukhambe uyoyimela lento and uyijonge uba utata ubhubha uthi utata zangajike yena ingakukhavarisha kancinci but mandingakuphenduli into ecacayo because into yokujikwa isiduko yile uzawuthi uthi wena uyakwikhaya khulu ukuthi akho sekhaya. And then ke ngoku another bad thing ukubetha umuntu ongasekhoyo ethongweni ubetha umuntu ongasekhoyo unless uza engumoya omdaka. If utata omncinci uza engumoya omdaka ungakwazi umbetha but ukuba uza eyi-good intention uyakwazi ke ngoba nokuthiwa ubethwe isihlwele uyasiqumbelisa ke ngoku iphinde lento ukubana isihlwele siyafika lo muntu umdala wekhaya umbethe. It means wena ubetha abantu belikhaya abasuppose bakhusele elikhaya. That's why ke ufanele kuyijonga lento. Number one, you need to check ukubana ingabe lento yaba bajika isiduko yayi-justifiable na. There could have been a reason mhlawumbi abantu bekhaya bajika isiduko because esiduko basebenzisa isiduko sekrexhe elithile elalihlala nomama naphele ngoku kulandelwe isiduko selakrexhe. You see ke ngoku ibe complicated. That could be a reason or one of the many reasons. You need to go check why bejike isiduko. What was the process yokujikwa kwaso because hambe nalento ikhalise aba bantu besasiduko bazawuthi sinikhulisile ngoku niyasilahla. So you need to check uba yenziwa nalanto yokwazisa both sides. Siyemka ke ngokumabhele kwenza iprocess siyafika ke ngokubogaba kwenza iprocess. Kwezinye instances kude kufuneka kubekho nento abantu belicala banise kwelacala kubekho lanto yokwandiselana of sort is quite a thing. So iyafuna ke ngokulento uyilandelele sihlobo sami ukuba ingumoya omdaka lento tata omncinci uyazi ukuba iyinto efanele uyilungise ungaphindi ubethe abantu abadala basekhaya. Nombulelo yami sigqithe kuyami before asibethe. Uthi olandelayo uvuyo lwethu Khomu uyaphinda uvuyo lwethu uthi not uvuyo uthi nguluvo lwethu ndimlufunda umqala wami uthi bhelela selenge cama kudada mna ndineli lindithe chu liyandiphinda ke mntana omhle ndiba ngumuntu oya emall kuye ke kufumaneke ukuba zonke iishops ezizempahla nendifuna ukuzingena sele zivaliwe ezube ivuliwe iba yile yokutya. Ndiyalikhumbula elithongo lakho noba ndanga ndaya kude sasithe okokuqala impahla siye siyithathe ukuba yinto that covers you impahla. So wena ufuna uyothenga impahla emall xa ufika kwezi ndawo zempahla kuvaliwe kuvulwe eyokutya wawutheke ngoko andifuna ulifunda lonke ndiyalikhumbula wawuthe nakulena yokutya uthi sewuyifikile kulena yokutya awunamali kwakule kutya. Sathi tata impahla ukuba indala kuthi ubomi bakho bunkenenkene ukuba intsha it means you are shaped up. If awunxibanga you are exposed and then there are a number of meanings ke ukuvuka nethongo longanxibi. We'll talk to into enjalo xa ifika phambi kwethu and sesive context but kukuba naked unganxibi wena uyofuna impahla wena uyofuna ubomi wena uyofuna ubomi obuhle ubomi obutsho obumnandi kuvaliwe kwezi ndawo efanele uba uncedakala kuzo evuliweyo yethengisa ukutya ke nako is a very good thing kwinkolo yethu. Inkolo yethu ukutya yilo nto isidibanisayo. That's why imisebenzi yesintu kuyatyiwa. If this guy friend of mine yaseMalawi uthi hayi thina eMalawi siyenza uba ndingathenga inkomo ndithenga inkomo ye-15,000 for uba nitye nje for free. Thina is how we celebrate. That's why abantu abadala befuna uba umane usenza umsebenzi kungena abantu. Sinentetho yesintu ethi bazotsika bazokonwaba because kaloku xa befikile abazuphela nje kulomqombothi uzabaphakela kuzawutyiwa. We enjoy each other's presence singaba bantu bamnyama over ukutya nosela. Uthi naxa ufika kule kona yokutya awunamali
Yonke lento mhlekazi wami ithi wena izinto azikuhambeli kakuhle. Ininzi into engakuhambeli kakuhle ebomini. Nguwe kozawuzazi asikwazi thina, but ithongo lakho litsho uba izinto zakho azihambi kakuhle. Izinto efamba uzikhuphela imali awunamali, izinto efamba zikujikela ubomi bakho ufika kuvaliwe, okanye uzawungazifumani ezo zinto ube ngulo mntu ungqunga endaweni enye ufuna amancedo. Ithi ke lento khawuyibuze kubantu bekhaya ukuba kutheni ungavulelwa nje izinto zakho zilunge. Khawukujikele kokreceba manokhohlela isingeni, izinto eziphethe ingcambu namaxolo, into eziphethe amagqabi zikugximfizele igqabi nexolo nengcambu. Ukhufuthe nto yakuthi, ukuhlambe nto yakuthi, ukuqhumisa phakathi kwekhaya, ukusele, ukucima, ukuphalaze, uzilungise uzokwazi uba uvele kubantu bakokwenu bangakuvaleli. Uthi xa ufika kwezinto ufika kuvaliwe, nakwevuliweyo awunacebo lokwenza le nto yale ndawo. Ithi ubomi bakho abukho buhle ncam, bufuna uba buthini, buncediswe. Sigqithe ezinye ngabantu abakhomenta kwezantsi kwabanye. Nanku uNominoms uthi Camaguphele kunini ndilindile, ulindile uNominoms. Ulinde phi sihlobo kuba andikuboni? Masigqithe sithi molo tata, ndicela ukubuza, uma uphupha ugeza ngamaqanda amayi-3 asesihlabathini saselwandle yintoni? Yabona ke thina abantu bamayeza siye sithi ukuba ndivuka nethongo lokubana mandihlambe ngomhlaba, umzekelo ndixelwa ngabantu basekhaya this is how they want to treat me, kulo problem nayo. Andizuthi lithetha ntoni, we know iqanda lithetha ntoni, we know inhlabathi eselwandle lithetha ntoni, but ukuba siyayitolika izabe ngathi sisitolikela wonke umuntu uba makenze loo nto. Sithi thina abantu bamayeza ukubana ndivuke ndiboniswa umthi wepesika kwathiwa mandivase ngawo ndikhuphe isimnyama, yindlela endinyangwa ngayo mna specifically ngabantu basekhaya. It may not work for an next person, so that's why ndingafuna ulitolika. All I'm saying to you, lina Dlamini, all I'm saying to you, hamba ufumana iqanda, ufumane inhlabathi yasolwandle, wenze lento ithongo elithi yenze, ugeze ngayo, and then you'll see, because bakunike for a specific reason. Iqanda nje, I'm just talking, iqanda yinto is out of iqanda kuphuma a new life. That's why kwiziwasho uzawuvaswa ngeqanda to cleanse you, to give you life. Iqanda yinto esithatha ukubana it brings new beginning. Liqanda elo. Inhlabathi yasolwandle sisebenza kwinto ezininzi, siyachela ngayo, we use it kwiziwasho zovasa. It has that scrubbing thing in it, so you scrub if uvasa ngenhlabathi yaselwandle. Kanti ubachela ngayo, there's another reason. So abantu bakokwenu ikhona lento bafuna ukukususa yona emdaka, and then bakuhlambe bakunike a new life in a form of a new egg. Nto uyayivamos. Nanku Nominoms ulinde kule ndawo uthi Camaguphele ndiphuphe ndidibaniselwa amayeza okuqhumisa. Lo mntu ndidibaniselayo ndiyamva ngelizwi kodwa andimboni. Ebewabiza ngamagama ke lamayeza kodwa andisawakhumbuli. Uye wathi ke xa egqiba ukudibanisa wathi uze ufake nofele lwalento, watsho esolatha intlwathi enkulu ngeyona ndlela. Ndothuka kodwa ekothukeni kwam bendingoyiki, kwaye ndiyayika mna inyoka, andikwazi nokuyijonga eTVini. Nominoms iyafana nale ingasenhle sihlobo sami. Maniqale ngale nto icommon iyenzeka nakuthi thina bantu bamayeza. Uyakwazi uvuka uboniswe iyeza, sometimes ulaze eliyeza uliboniswayo kodwa ungaxeleli uba malelo thini, uliboniswe nje naliyeza. Sometimes kuthiwa ambolanda iyeza elithile uze nalo apha, xa uza nalo iphele lapho loo nto. So is something common abantu abadala bakubonisa iyeza bangaligqibezeli. Apha uthi bakwenzela into oqhumisa bathi faka olufelo enhlathi, awukhumbuli uba bathe hlanganisa ntoni. Siyayiphahlela ke siyicengele, siyicelelwa mabaphinde babuye sizokwazi lento bathi siyenze without ukusebenzisa ulwazi lwethu, usebenzisa ulwazi lwenu nabantu abadala. Andiwakhumbuli la mayeza benindibonisa wona. Sometimes uzawuthi ke next day usazihambela endleleni
ubone umuntu ekubuza ndicela ubuza eliyeza loqhumisa into yalo okanye umuntu akunike loo nto ufumanisa uba tyhini bathume lo mntu ngokazondinika eliyeza uzawuthi ke wena xa ulifumene lo yeza ngaloo ndlela lizawuza ngalo ufumane ufele lwentlwathi ulisike ngesikere ulifake pha uhlanganise loo nto ikhona le nto bafuna ukugxothela yona imdaka khawubacela maphinde babuye bakucacisele la mayeza ale nto kufanele uba uyiqhumisele uba athini la mayeza okukuqhumisa imele ngeenyawo kwesihlobo sam sindawuni ngoku rifeditse ribafeditse hayi sisagqibile ke okwangoku nantso ke into sisahlaba ukhwelo ke andizuyeka le nto yokuhlaba ukhwelo wena mntu othi une-energy unestamina unothando lokuhlalutya amathongo khawuze ngaphambili sizokwazi ukuncedisana because le nto ukuyiqala kwam ndandiyiqala ndisebenza namagqirha athile endandiqonda uba izawuba yinto yabo lena andilogqirha abantu bakuthi uba ubungayazi ndingumayezeni mna ndiyazi-avoida izinto that have nothing to do with me deliberately andiyenzi into endiyazi you see clinically kukho le nto kuthiwa si-scope of practice in your scope of practice if wena you practice kule level even if uyazi le nto yenziwa kwi-higher level you don't do it you give the person okula level ayenze for instance if you are a trained nurse you know how to dispense ipilisi you know how to diagnose you know how to treat but kuye kuthiwa if you don't have a dispensing license give it to a pharmacist ibe yiyo that dispenses if you are a doctor you know how to diagnose you know how to dispense but kuthiwe if you don't have a dispensing license give it to someone it doesn't mean awukwazi uyenza laa nto but ukhona umntu okwaziyo ukuyenza onde wanelicense yayo ingaske sifumane umntu ke ingaske sifumane umntu oyigqithile into yasephehlweni for obvious reasons abantu abaninzi abathongayo ngabantu abaleqwa zizinto zasekuthwaseni ikakhulu so ingaske batolikelwe ngumntu ozayikhumbula naye wayinawo lamathongo naye uyayazi lento xa bedibana entlombeni bathetha ngale yinto bayaziyo bonke izaba much easier than utolikelwe ngubhele oza kukulahla mna andimtolikeli umntu oleqwa zinto zasephehlweni because historically I've realized ukuthi umntu osephehlweni indlela atolikeleka ngayo amathongo akhe ayamfuna umuntu okhe wayehamba la ndlela pheza bhele sithi masiyekeni ke la lesawudibana ngomso evenkileni la ndoda ithi ifuna uthenga mayiqokelele la mali yevenkileni ngomso sabe sivulile ithenge ingazi ihamba yodwa la ndoda irhuqe yonke ilali bayothenga pha kwabhele siyekile ke yalala sithi kube chosi kubele xa sithoyo sithi camaku